dans zone meilleure, gagné yon machine, yon camion boîte. Bon, depuis me dit camion boîte, ouais, blanc. Eh bien, camion boîte ça, qui remplit avec marchandises, qui sorti dans le plateau central et spécialement zone Enchio blanc. Camion sorti, il rempli avec marchandises, rempli avec madame Sarah, cap descendre, cap rentrer Port-au-Prince. Pour venir si on te ka écouler produit blanc. Eh bien blanc, qui bon camion al passer parce qu'on connaît pas bon repos, pas bon même, c'est cartouche, c'est gros et j'aime dire à son champ de bataille, zone zaï blanc, eh bien camion al passer meilleur. Et meilleur blanc, moi t'ai déjà dit, les 400 maozo yo, mettez tête yo ensemble avec Taliban yo occupé toute zone za. Et moi dis, depuis cette machine qui a passé, nèg yo ordonné yo pour yo camper et depuis yo pas camper, c'est balle yo fait sous machine là. Eh bien blanc, camion fin descendre mon cabrit, la chercher passer meilleur. Nèg 400 maozo yo ordonné chauffeur pour le camper et même avec chauffeur bus là, comme monsieur pas ouais barricade devant, li ouais c'est 2-3 nèg qui a te ak dit le camper, monsieur pas camper blau. Nèg yo fait un rafale cartouche des camions en blau. Nèg yo même courir derrière, a péter balle derrière blau. Moun prend balle, bête prend balle blau. Moun prend balle, même à toi bête prend balle blau. Parce que camion, non seulement il rempli marchandises, mais on connaît les camions rempli marchandises comme ça, madame Sarayo et sous marchandises yo chita, sous produit yo chita. Et gagné cabrit qui marre sous côté camion blau. Cabrit yo marre quatre pattes yo blau et puis on non yo balancer yo marre yo sous côté machine nan, on non pour yo rentrer avec yo Port-au-Prince blau. Eh ben nèg yo font rafale cartouche et bilan gen yon moun qui mouri sous place en dans machine nan. Gen 3 l'autre moun qui blessé grave. 3 l'autre moun qui blessé grave blau et gen 4 l'autre moun qui gen blessure mineure. Regardez ça, ti blessé blau. Mais blessé pas balle oui, ça balle flotter yo soit et balle la passer là et on a rentré le sorti mais là arrivé l'hôpital c'est pas blessure qui grave yo juste penser moun yo et puis ça va mais il y a 3 l'autre moun blanc qui blessé grave et yo il y a 2 là-dedans pronostic vie yo engagé blanc yo pas connaît si y a vivre blanc si y a survivre et il y a plusieurs cabrit qui mouri blanc. Les nèg yo fait balle yo blau, nèg yo pas viser vraiment c'est cartouche à faire et c'est zam automatique qui nan men yo, zam fan froid qui nan men yo blau. Nèg yo fait dégâts blau. Chauffeur ali même li gen tan courir passer l'aller, mais moun yo te der camion blau, nèg yo fait 4 balle, yo fait balle der camion. Moun se courir mettez sac sous tête, mettez le bagage sous tête, mais finalement blau yo moun mouri en de camion qui c'est yon nèg qui t'a travaillé avec chauffeur 3 madame Sarah blessé très grave là blau yo pas connaît nous gen 2 là-dedans yo pas connaît si a échappé et gen l'autre qui blessé mais des blessures mineures blau et sans oublier moi dou gen plusieurs cabrit yo même tout qui passe en bas coup de balle qui mouri. Donc, je ne sais pas si c'est cabrit ça va le faire avec le blanc. Mais blanc, mon cher, cabrit, il va se misère blanc. Et pas deux cartouches, donc pas pour cabrit là. On cabrit côté déjà marre 4 pattes, ou t'es panne, qui t'a passé misère, qu'on y a pour négreter ou cribler là avec balle, mon cher. Je ne vais pas mentir blanc, je envie de manger viande ça. Envie manger le papa. Viande ça son viande poisonnée. J'aime d'ab di nou hier blau. Route nationale numéro 3 pour moi même son route qui censé bloquer parce que chaque machine
qui tentait passer meilleur, nèg yo l'ouvri cartouche sou yo blau. Et si machine nan camper c'est pour nèg yo kidnapper, faire rentrer là, al faire mon côté et puis commencer les familles pour voyer l'argent ba. Donc m'a ouais qui Jean pour le bloquer là encore blau. On route sous passer là dans blau. Si on pas kidnapper c'est bal y a flankou. Donc m'a ouais comment pour route ça te bloqué encore là blau. C'est même Jean Canard ou soit le passe Canard sur route nationale numéro 1. Eh ben c'est soit prend balle ou sinon nèg yo kidnappé. Comment pour te bloquer là encore blau? Hein? Même si pas nèg qui Comment pour ça te bloqué encore? Eh ben meilleur c'est même bagarre là, meilleur c'est ça où en Haïti va. Eh ben nouveau valant et meilleur il là. Ay meilleur de pour passer là blau. C'est soit les nèg yo force signe pour camper ou camper et quand pour camper c'est pour kidnapper, soit ou chercher fou et rentrer machine dans sou yo, les sable là. Yo pas ni un ni deux bagaille y a fait c'est ouvert avec coup de balle. Donc comment pour moun dit là route ça lui-même il va bloquer. Et pas de présence aucun policier. La police complètement absent sous tronçon route sable là. Comment pour le débloquer là? Comment pour le débloquer là encore? La police absent là. Ou pas joindre moun qui pas besoin de parler de la police parce qu'à chaque fois c'est vrai gen nan nèg yo k'ap fait bon travail mais là m'a parler de la police semble pour moun yo comprendre bien ça m'a dire là m'a parler de la police absent m'vle parler l'autre pour mener une opération dans mairie là li doit sortir li doit émaner de directeur général là bla mais son directeur général qui était là qui croise bras qui fait comme s'il pas attendait il pas comprendre. Est-ce qu'on voit côté miavo là bla parce que ça qui passe meilleur là. Est-ce que France LB vient prétendre que le pas au courant? Soit jamais. Tout pays a qu'on est nèg yo envahi meilleur, yo mette moun qui t'habité là, yo mette moun yo dehors, yo boule kay moun yo blau et puis nèg yo poste dans la ria, depuis ces machines qui passé, c'est au camper ou sinon nèg yo fait balle sur machine ou blau. Donc est-ce que France LB vient là pour le prétendre li pas au courant, toute bagaille ça va passer meilleur? Qui est-ce qui t'est allé dans le cabrit qui t'a fait show off avec 2-3 policiers montrent oh oui, ils ont renforcé là, il y a travail là, ils mettent 400 maozo dehors. Mais ça qui passe en bas dans le cabrit là, ça qui passe meilleur. Qui est-ce qui a fait? 500 maozo et pas 400? Non, l'a augmenté. C'est 1000 maozo qui a fait, c'est pas 400. Par contre, si vous comprenez, non, ils ont augmenté quantité, hein? Par contre, si vous comprenez, ça m'a pas la voilà là, bla. Lorsqu'il moun meilleur bla, qui couri quitter la caillou. En plus là de la bla, jusqu'à maintenant, m'a cherché contre qui boy al reposer, qui boy yal prend refuge, m'po rejoindre. Parce que y a pile qui couri bla. Mais courir, mais y pas tout près champ de masse. Mais y pas tout près place place Boyer, place Saint-Pierre. Mais c'est une localité bla. Qui bon et pas pour comment dirais-je là et minimiser moun yo mais c'est non rage que lié vous comprenez donc là moun yo courir bla sans doute ça qui gen famille qui pas trop loin y a le prendre la caille famille ça qui gen zami y a le prendre la caille zami mais courir c'est yon installation de 400 maozo taliban dans zone nan c'est yon l'autre et kounya là terreur que nèg yo a semé là dans zone nan son troisième aspect. Parce que nèg yo terroriser tout monde qui passe dans zone ça, ni monde qui est dans zone nan, ni monde qui passe dans zone nan, tout monde net. Nèg yo terroriser bla. Les terroristes yo marcher prend zone comme ça. Et qu'on gen force de l'autre qui là qui croise bras ou k'ap garder nèg yo. Moi m'pa comprendre rien non. Ou kon ça me senti? Nego, sans doute Ariel Henry dit, mon cher, pas besoin d'inquiéter au France LB, ou qu'on ait déploiement bras le fait. Les militaires ont vini, les petits monsieur dames ont vini, et n'a fait Algérie, bah, meilleur. Non, mais, où mettre ça vague? Moun yo met mourir, bon, faut que moun mourir pour la terre kagra. Moun yo met mourir, ça va rien, mon cher.
Qui problème si il y a 200 moun, 300 moun qui mourent France LB mon cher. Bon maman pas la donne, papa pas la donne, sœur, frère, madame ou petit ou pas la donne. Ah mon cher, 300 haïtiens mettre mourir. Puis bon pour nous, n'a bien moins pour nous manger. J'ai l'impression et parole comme ça. Ariel Henry doit après péter blanc. Comme si les gens pile haïtiens cap mourir, li bon pour lui. Gen moins moun qui bral manifester, gen moins moun qui bral plein grand goût, gen moins moun qui bral plein la vie chère ou non parce que pi fort nan yo a bien mourir. J'ai l'impression c'est logique ça Ariel Henry fait qu'il faut ouais. Les mêmes en France LB yo mette tête ensemble là, malgré tout ça qui passe dans le pays là, malgré population a prend balle matin midi soir, ouais ou pas jamais faire un pour li blanc. Bah yo triste blanc. Bagay yo plus que triste. En tout cas, mais bagay yo triste, mais pas qui est-ce qui parle dit un mot pour peuple ça, vous comprenez? Mais toute solution, si on sait le côté, oui, basé là, c'est dans beaucoup de peuple là, oui. Vous comprenez? Toute solution n'est pas beaucoup de peuple là. Vous comprenez? Matin, midi, soir, c'est là basé, le peuple là va ça. Vous comprenez? Yo beaucoup vle. Parce que là, il y a même dit chaque grain monde ça. Haïtien c'est une nation. Vous comprenez, même si vous êtes n'importe haïtien, vous comprenez, vaille qui vaille, vous comprenez, il n'y a pas de principe, vous comprenez, il est prêt pour faire tout ça le vle. Mais haïtien, c'est une nation, vous comprenez, il a redressé rapide vite. Imaginez, les haïtiens sortis d'Haïti, là, dans le pays blanc, il va redresser, il redresse. Mais c'est parce que dans le pays d'Haïti, vous comprenez, nous pas un bon l'État qui pour redresser moun yo. Vous comprenez, tout le monde est capable de faire comme mais pour autorité ça débarquer pour le faire moun nan prend forme col, faut que même tout a fait pays, faut que chaque grain moun ka manger à l'aise dans pays a, chaque grain moun ka travaille, chaque grain moun ka vivre tant que moun. Et laisse ça lui-même, les un chef parler, li parler impro c'est tout. Est-ce que vous comprenez quoi c'est là? Mon cher, ou parle de dollars là, ou entendez? Oui, je dis bon pas on parler là et bon cause on blaguer là. Vous comprenez? Haïtien. Ça veut dire même haïtien gen sacré compréhension pays. Si vous pas de gain les arriver dans l'autre pays, vous pas t'apprendre. Mais c'est parce que nous-mêmes autorité nous yo la gen moun yo fait ça yo vle. Et au même tout y a fait ça yo vle. Vous comprenez? Nous pas gen moun dans le pays. Yeah. Vous comprenez? Mon cher, autorité yo, moi-même vous dis peuple là ça, c'est pour nous comprendre journée vous dire, nèg yo pas gen souci pour pays ya. Nèg yo c'est poche seulement qui yo ouais. Bon zon bagay blanc. Est-ce qu'on connaît pas de tout ça fait là? Et jeudi, nèg yo en conseil des ministres yo décidé doter administration publique là de un nouveau budget puisqu'on connaît jodi à la qui c'est 30 septembre année fiscale l'a fini année fiscale 2022-2023 et demain 1er octobre là, nouveau disons nouvelle année fiscale a démarré là pour 1er octobre 2023 et qui pour le bout 30 septembre 2024 là. Eh bien, nèg yo mal pendant où tout bail ça passer là, nèg yo pas inquiété même de ça. Jeudi à la nèg yo chita en conseil des ministres, qui ça y a parler de budget là. Et finalement nèg yo m'a dit au voter parce que yo pas parlementaire, c'est parlement qui a responsabilité ça, on non pour le voter et budget et pays a bien besoin pour le bail. Eh bien, nèg yo pas sorti yon décret là, yon arrêté là qui ba au droit à un nouveau budget pour exercice fiscal 2023-2024 là. Côté c'est 320 milliards de gouttes nèg yo prévoit pour dépenser. 320 milliards de gouttes. 320 milliards. Dernier exercice fiscal là et 267 milliards. Nèg yo te prend. Kounya ou prend 320 milliards de gouttes.
l'argent ça, qui ça ou pral faire avec, qui ça ou pral régler, parce que son pays blanc pas une pièce projet qu'a réalisé la donne blanc. Son pays pas une pièce projet qu'a réalisé la donne. Son pays gon sans projet que Jovenel t'a initié, nèg yo campel yo pas jamais bail comme ça blanc. Tant que projet centrale électrique Saint-Philomène que Jovenel t'a fait dans ville au Cap. Pendant au Cap dans blackout la blofeu, magouye blofeu relé comment relé Moïse Jean Choual et pas comme ça relé. Moïse Jean Choual. Pas comme ça blanc. Jean Choual et pas Moïse Jean Choual relé. Quoi ça? Relé blanc. Pas contre non malandrien blanc. Moïse Jean Choual. Pendant la prend pause, oh oui, c'est patriote, c'est ceci, c'est cela, on l'a goumé pour peuple. Bon, pour ça, pas goumé avec Ariel Henry, pour négo fini centrale électrique là, que Jovenel t'a fait dans cette Philomène pour Mounokap. Bon, peuple a pas levé camp. Mounokap gen plus blackout que lumière là. Bon, gen zone nan Cap, moun yo passe plusieurs mois là, yo pas jamais courant non blanc. Vous avez samedi? Pourtant, Ariel Henry là, il tête frette, et Moïse Jean Choual là, oui, bon, l'autre jour, bluffeur après aller dans le bral parler avec, il va discuter pour Haïti là, il y a une réunion, il va faire là pour Haïti, on l'a parti, il va faire 12 jours. Bon, qui mêle ma voix? Hein? C'est là pour me dire, nous, blau, nous avons un problème peuple. Si peuple là t'es conscient que nèg yo son paquet de volants, longtemps ça. Yo t'a levé dans des gwenyo, j'ai l'impression que les peuples là pas comprendre ça, li pas conscient de ça que son bon volant qui prend pays en otage, et on a qui les têtes aux autorités, qui les têtes aux ministres, qui les têtes au premier ministre, qui les têtes au directeur général. 320 milliards de gouttes. C'est quantité l'argent ça, nèg yo jugé y a bien besoin pour prochain exercice pour bouler 320 milliards de gouttes. Dans 320 milliards, plusieurs millions yo getan alloué là, près de 600 millions gouttes getan alloué avec qui ça blanc avec HCT au conseil de transition. Qui ça au conseil de transition après régler dans pays a, on merde. En juin pendant l'exercice fiscal a fini en septembre, juin, Ariel Henry longe 400 millions de gouttes. By Milan Maniga, juin, juillet, août, septembre. Donc 4 mois. Juin, juillet, août, septembre. 4 mois. Depuis là, Milan Maniga fin pour 400 millions de gouttes. Moun yo, gardez bien ensemble avec moi. Nous pas jamais entendu Milan Maniga ouvert bouche pour dire quoi que ce soit. Avant ça, qu'on ouvert bouche lui pour le plaigner, Ariel Henry pas bal moyen pour fonctionner, il pas gain l'argent, il pas gain budget. Il fin bal 400 millions de gouttes blanc. Il pas jamais ouvert bouche lui pour dire quoi que ce soit, il pas dit clic. Et comme si son argent Ariel Henry était bali pour le faire mettre dans, pour la mettre derrière l'autre côté, ou non pour le suspendre en merde des moun. Il bal 400 millions de gouttes, même en bas. Côté où te mette bureau pour lui dans le ministère commerce, même là, il va jamais descendre encore là. Donc, elle l'a mis avec le peuple là. Faut que nous comprenions son bon volant, son bon droite longue. Nous gagnons notre tête pays à créer les têtes d'autorité. Nous pas de moun. Son bon gang. Son bon gang nous gagnons notre tête pays à. Voilà pourquoi moun met à prendre balle. Terroristes met à prendre zone. Ou elle aurait été là, yo tête frette, yo ke calme. Son bon gang blau. Et moi le bouveau. En avance blau, gardez bouveau. En garde avec blau. En allez. Gagné directeur départemental police la Tibonite là que yo installé tout dernièrement là, moi je voulais parler de Paul Menard. Paul Menard. Eh bien, ou connaît ça monsieur d'hier là blau. Est-ce qu'on connaît ça monsieur d'hier? Paul Menard. Monsieur a déclaré mon cher a fait face avec gros problème là dans la Tibonite. Parce que bagay yo plus compliqué que j'en te comprendre avant que le te occupé pour ça. Monsieur dit ça qui passé dans la Tibonite, il y a 2 formes gang. Ou sinon les fin dit 2 formes gang ou sinon il y a 2 groupes gang.
qui est très puissant dans la Tibonite. Les gens qui sont responsables prison civile qu'on arrive là. Et puis il y a Coco sans race. Mais vous comprenez ça, monsieur, prononcer comme ça? Parce que deux groupes Mounzaro, sinon deux chefs Sao, ils ont un gros chef en les têtes, ok? Et c'est lui qui a baillé dicté. Ou pas comment ça me dire là? Monsieur, tout bagay yo compliqué. Parce que je la police, dans gang, ou je nèg civil qui dans gang. Mais monsieur lui-même, côté le plus compliqué, plus complexe, pas de compte si c'est comme ça. C'est parce que, moun qui patron policier dans gang yo, qui patron cocotte sans race la dia, moun qui gros patron nèg ça yo. Son nèg qui très puissant dans pays à blanc. Son nèg go naïf li gen ça dans deux plamel. Ou montre blanc. Je dis responsable prison civile go naïf là. Koukourat sans race. Mais elle parle de responsable, elle parle de responsable là gen des policiers qui ensemble avec lui. Gen bandits qui ont arrêté ou al mené dans prison et puis après 3-4 jours tendez nèg la pas dans prison encore. Les lagué. Côté le faut pas connaît. Qui est-ce qui a donné libération? Autant de ces responsables là qui est venu là, responsable prison qui est venu il te dit libérer monsieur. Qui est-ce qui était responsable ça l'autre là? Qui est-ce qui était responsable ça l'autre là? Est-ce que te joindre une ordonnance un juge? Qui est-ce qui était balil? Eh bien son gros autobré, un gros baron dans la Tibonite là et spécialement dans Gonaïve. Ouais Gonaïve, nek ça gen Gonaïve dans deux plamel blanc. C'est l'année passée blanc. L'heure moun yo tap marché crasé brisé à blanc. Moun yo passé devant business monsieur. Puis à l'attaque on business qui sous côté hein. Ah. Entendez ça là? Yo passé devant business monsieur a. Pour à l'attaque on l'autre business qui pi bas. Hôtel monsieur a y a voyé wash. Tiré wash passer devant hôtel monsieur à blanc. Même on plot craché, yo pas voyé sous li blanc. Ma contre vous regardez qui est m'a parlé papa. Mokola non? Oh, ou pourquoi là? Ah mon cher. Depuis ça ou lent, ou prend temps pour venir, ou lent. On prend temps download. Ou lent. Oui, ou lent. Regardez pas un mégabyte, ou lent. Depuis lent comme ça. Avec qui bête n'de ka compare? Gen bête qui lent, oui. Gen escargot. Gen qui l'autre bête encore connaît. Quelques bêtes qu'on est qui là? Torti? Torti? Ah, oui, ou plus semblant tortue, ou l'en même avec tortue. Ou l'en même avec tortue. Sous pas l'entend coup tortue, papa. Ou t'as bien t'en de qui est-ce m'a parlé? T'as bien t'en et bonne lague. Paul Ménard dit c'est plus gros problème ni ça. Ça qui fait li là dans la Tibonite là, li gen les mains et pieds liés. Donc li pas qu'à travail. Parce que nèg yo infiltré la police là. Yo rien monsieur. Et nèg yo gen nèg qui à terre. Yo gen nèg qui à terre là. Nèg kokorat sans race ka bay problème. Donc ou pas kon ça pour faire non. Blanc, qui t'aime dire non? Machine ou nèg yo te boule dernièrement machine ou machine blanc ou police yo te couri yo quitté ou nèg yo te prend deux âmes là-dedans. Nèg yo boule machine nan pa erreur, son machine yo voye pour nèg yo. Nèg yo prend zam nan yo boule machine nan et après y a dit nèg yo, ça passe nous là, bon machine voye pour nous et nous boule machine nan. Nèg yo pas te connaît. En tout cas blanc. Oh mais OK. Machine blanc ouais nèg yo boule ouais ou fait vidéo. Une machine qui a boulé bagay ouais ou montre aux âmes nan. C'est zam avec machine yo te voye bay nèg yo, zam bal machine. Moun yo senti le moun yo pi foké ou passer la ria. Ah. Moun yo comprendre l'aime dit tortilla oui.
En tout cas, c'est moi me connais moun yo e grand ti moun yo. Ya comprendre e grand ti moun yo e. On comprend e grand ti moun. Eh bien, c'est machine avec balle yo te voye bay nèg yo, papa. Machine avec balle. Parce que les m'a suivre bagay là vraiment vrai. Trouver gon bagay qui anormal. Policier gen deux gros manches longues dans main yo. Yo gen ballon dans machine yo et puis yo couri yo quitter manche longue yo. Et policier yo couri blau. Nèg yo pas courir des policiers, pas mettre balle dans des policiers yo. Yo pas tirer yon dans policier yo. Nèg yo aller yo prend zam, yo prend balle et puis yo boule machine là. Et blau ouais nèg yo fait vidéo montre deux armes, t'es plus que deux blau. En tout cas blau, c'est son pays et Paul Ménard, moi-même dans place Paul Ménard, son bail qui bien simple. Chef pas écrit des gens. C'est soit chef ou son pas chef. Pas chef mon chef. Si on bagay la comme ça, ou on pas ka chef la Tibonite, eh ben démissionner, bah font craser quitter ça. C'est problème ça m'y avec nèg yo. Nèg yo sans dignité, yo sans honte. Parce que soit qui pon poste blanc, ou vini, jour devant ce travail là pral liya, l'arrivé dans travail là ou est pas comme ça li. Ou on pas ka fan, ou on pas ka bay résultat. Eh ben sous respecter tête ou font craser quitter ça, ou bay ça vague. Ou quitter pour ça. Ben, à quoi ça va le servir? Ou non poste pour un travail, ou pas qu'à faire travail là. Ou conscient pas qu'à faire, et puis ou chita là-dedans, chaque mois on va toucher l'argent. Voloyer. Dès vous campez comme ça, voloyer. Non, pas d'excuse. Vous comprenez? Parce que chef pas qu'on écrit des gens. Vous comprenez? C'est problème ça m'ga nèg yo. Vous comprenez? Nèg la débarquer, vous comprenez? Li débarquer dans poste là, ou pas qu'à bay résultat. Pas rien fait plein. Chef pas qu'on n'a plein ou pas qu'à bay résultat, mon cher, ou senti ou pas qu'à bay résultat, eh bien, démissionner pour qui ça aurait été dans le poste là à toucher. Hein? Pour qui ça? Et la mis ensemble avec vous. Soit fait dans le poste là, ou pas qu'à bay résultat. Ou l'on monte là, on te comprendre bay dossier gang dans Gona et dans la Tibonite, ou est pas comme ça lié. Ou est bagay yo mélanger dans monde. Eh bien, font bagay bien simple. Craser quitter ça bay vague. Dis messieurs, m'pas capable non. Voilà, mais pour qui raison. Et puis là ça y a comprendre, y a tendor. Et puis si on solution capoter, y a aide au potel sinon ou craser quitter ça, dit monsieur, m'de là m'bala encore. Laisse ça moun a bien respect pour vous. Laisse ça moun a bien respect pour vous. M'a kon tu comprendre. Ba yon l'autre capable. Blau. Oui. Mais blau, c'est parce que nous avons bonne volo. Nous avons bonne volo qui prend le pays en otage, qui dirige le pays avec un paquet terroriste mélangé avec un bon bourgeois senti. C'est des bourgeois sentis qui cherchent un bon volo en dans le pays. Ils fait occuper poste là, ils fait venir chef en dans le pays et non ça va tête yo. Et puis ils même marre saucisse avec un paquet terroriste et puis mais Haïti, mais résultat blanc. Résultat, moun pas ka passer meilleur kounya là, moun pas ka passer en bas mon cabrit kounya là, journée jodi a, moun pas ka passer Canaran, yo pas ka passer sous national numéro 1 et avec bataille ça qui éclaté dans la plaine nan. Mais moun la plaine pas ka circuler dans bloc yo blanc, dans région blanc, moun les ont pas ka di la sorti la jodi à la privé l'attend, la privé le marin, li pral régler un bagay, après ça pour tourner, li pas fouti ka fait le blau. Moun sat pas ka di y a quitté sat, bon font rive Kazo, bon font rive Kafouchada, yo pas fouti ka fait ça blau. Ça passé, coup de balle k'ap chanter comme ça dans toute zone ça. Moun cité soleil yo même, yo pas compte qui ça yo fait y a payer. Moun cité soleil pourquoi j'aime passer 6 mois là. Ça va pas prendre coup de balle chaud dans des coins blancs. Moun cité soleil pas j'aime passer 6 mois. Au moins un mois, yo ka passer yo joindre ti la paix. Mais depuis yo privé sous 3e mois blanc, mon cher, bagay la gâté. Bagay la gâté blanc. Depuis yo privé sous 3-4 mois, bagay la gâté. Mais pour qui ça là blanc? Pour qui ça? En tout cas, blanc, gen gros dossier qui a venu, dit moun yo partager, gen dossier bois kali là. Live la traîner oui là. Ah, mon cher si live la traîner m'brale papa.
Non, mon a partagé. Rale papa. On est à partager. Et déjà, Mesdames et je messieurs, on commence à partager samedi, parce qu'il y a un gros dossier. Vous comprenez? Déjà, je joue samedi lié et je baisse les lié. Dis-moi, c'est la traîner mal, papa. Vous comprenez? C'est jour garçon campé, femme campé. En tout cas, papa, dis-moi yo partager pour moi. Ma privé là. Ma privé là sous gros bouton ton dossier là. Hein? Ah oui, ma privé sous gros bouton ton dossier là. Monsieur, bois calé lié dans sodo. Bois calé dans sodo. Bois calé dans sodo. Oh. Blau, en dans commissariat bon, pas commissariat non, en dans la cour parce que commissariat boulé. En dans la cour yo rentré à prendre vagabond yo bal bois calé. Oh. Bon, Blau, bon continue avec dossier vol qui dans tête pays qui relè tête autorité. Dans moment m'a parlé voilà, on est hier me dire que juge Morin et bay ordonnance li pour arrêter 4 autres monde dans dossier et caisse d'assistance sociale là. Eh ben, qui t'aime dire dans moment m'a parlé voilà là, gon gros duel qui éclaté. Parce que gen Rosemilla petit frère ou qu'on est calma aux États-Unis qui joue kounya là à Boston. Eh bien, pendant Rosemilla petit frère pas là, parce qu'on est ti boubou Ariel Henry, et qui gagne tout pouvoir, Ariel bay pouvoir, on a pour le faire défendre dans la République, marcher voler l'argent dans caisse l'État, marcher faire samba qu'on est blanc, les gon on bouté comme les et radio la construit by phénoménal net, avec qui ça la construit radio ça, avec l'argent l'État blanc. Radio et pas radio l'État non? Radio privée. Radio privée qu'elle a construit avec l'argent de l'État. En tout cas, là. Eh bien, pendant manzé allemand aux États-Unis là, qui t'aime d'où le perdu dans puissance li. Et Jean-Paul là, qui va à la chasse, perd sa place. Bah là, c'est qu'on s'allie. Même t'as préféré dire, qui joue à cache-cache, perd sa place. Comme Rosemilla petit frère, c'est à cache-cache la jouer. Là, le caché pour la justice haïtienne. Là, le marron pour juge. Là, le marron pour juge. Jean-William Morin pas mettre en bas code. Donc, on a dit qui joue à cache-cache. Eh bien, ça qui passe, pendant Rosemilla pas là, eh bien, on certain de Glenna Balmur, qui sont l'autre gros maman volés encore. OK? On dit qui dans le gouvernement là. Mais l'aime dit dans le gouvernement blanc, il pas de poste que l'occuper non. Il pas aucun poste que l'occuper. Mais la brasse comme là. La brasse comme. Eh bien, dame Sam Abdoula blanc. C'est lui qui te fait ou mettre Odne Rico. Pierre Odne Rico, ça ou te mette et ça, on mette ministre à affaires sociales là. Lui-même tout là, Jean-William Morin m'a début arrêter monsieur. Ah, monsieur non volant. Ah oui. M'a dit ça, mon cher. Moi, je dis son équipe volant qui est dans tête l'État, qui dit les têtes autorité. Ou te gagné Berto Dolce qui était dans fait zam rentrer, dans fait balle rentrer. Ou gagné comment le Léa. Ou te gagné Litskitel qui t'a fait kidnapping là. Et ou gen l'autre nèg qu'on cap fait douet long, ou qu'on Ricapierre et pas de laver la planification là non blau. Ricapierre est un millionnaire blau. Ricapierre est un millionnaire m'dou. Ricapierre. Voici black man. Ricapierre est un millionnaire. Li est un millionnaire. Et ou pensez pour contre le millionnaire, eh bien, ou t'a pris André. Ou t'a pris André Gofal. Il a pas de l'argent. Oh, son paquet de volants de nous gagne, oui, blanc. Volant. C'est même pire ça, yo te joine dans la transition passée, yo. Et puis, comme ça, te fini, et puis, vous te négocié d'enrager comme ça, c'est le président Jovenel Moïse. Pour te faire la maman ça là. Oh, les gros paquets de volants dans notre pays, blanc. Volant, oui. Nous pas jamais pas de transition. Qui relève cette autorité là. Et volant fini, oui. Nous pas jamais pas de transition dans le pays. Si on moun bon sens après ça, parce que tout nèg fait silence dans ce moment là.
Sous président Jovenel Moïse, toute base était mobilisée. Président Jovenel Moïse te cause kidnapping dans le pays, la vie chère, vous comprenez? Dans le moment actuel là, toute bagaille normal. Toute bagaille normal, autant de tout nèg fait silence. Eh bien, ça a démontré au monde, pour gens bagaille dans le pays là, où pas aucune base qui mobilise, eh bien, nous pas jamais pas de transition dans le pays. Ça veut dire, nous pas jamais joindre un gouvernement légitime qui veut faire un bagaille pour le pays pour nèg yo quitter le fait travail. Pas de débat dans ça. Nous pas jamais joindre ça. Eh bien, Blau. Et m'da parlé de Glénat. M'da parlé de bonnes volos, les ricapiers, les bonnes nèg ça. Tout nèg ça volo yo, Blau. Eh bien, attendez ça, Mabdoula. Glénat, combien de temps donné, il était fait ou mettre Pierre Odnerico comme ministre Affaires sociales? Eh bien, Pierre Odnerico ça, et pas de l'argent va volo, voyez by Glénat, non? Parce que vous connaissez qui fait le job là. Donc, en remerciement blanc, les Glénat mandé l'argent, li balil. Et ça fait que vous fait un paquet et projet fantôme. Parce que, pour retirer un goud, moi, je suis bagay là, blanc. Peut-être que vous connaissez. Ouais, pour retirer un goud dans la caisse l'État, li facile en même temps le difficile. Ça fait longtemps de corruption dans une institution l'État. Sous capable de marrer tout le monde qui est dans l'institution blanc. C'est une chaîne. Parce que li pas fait avec un seul grain de monde, son réseau, il a toujours construit pour faire pour voler l'argent à voler à blanc. Parce que ouais dans l'état blanc, soit après tirer un good, faut ou préciser pour qui ça ou après tirer good là, faut qu'on ba un budget qui dit good ça, mais soit quoi le faire avec lui, mais et projet on va le réaliser, faut qu'on baille pour qui ça doit financer projet ça qui retombe positif là bien pour nation. Vous comprenez? Est-ce que son projet qui visait développement durable, est-ce qu'on a côté mi avant là? Donc, les 6 mois retirés dans caisse l'État, faut qu'on justifie, faut qu'on dit mais qui raison et faut que raison là li valable. Et pour retirer l'argent par exemple dans le ministère blanc, ou besoin signature directeur général là ainsi que ministre blanc. Vous avez ça là? Pour retirer l'argent, ou avez besoin signature directeur général là ainsi que ministre là. Qu'on y a papier, depuis papier arrivé, joint administrateur, ça ou les ADM. ADM a vérifié li ou tout bagay dans l'ordre, lui-même, li pral fait retrait. Avait dit c'est virement pour le faire, si c'est chèque pour le bail, lui-même li pral gérer reste bagay yo. Mais faut que papier a une signature directeur général là, c'est lui-même qui a géré ministère là. Ministre lui-même son job politique que l'a géré, ou non, faut qu'il y ait une signature ministre là. Et moi dis comme ça, li doit sortir sous un projet ou non, ministère Affaires sociales, c'est lui qui gère projet tant coup un bon projet social pour aider pays. Donc ça veut dire qui ça là. L'aime du Pierre Odnerico a volé l'argent voyé by Glénat, yo montre un paquet de projets bidons pour détourner l'argent dans la caisse l'État. OK. Et elle fait en complicité ADM ministère là-dedans, directeur général là-dedans, en pile l'autre monde en dedans comme gros cadre dans le ministère là-dedans. Tout le monde ça a mouillé blanc. Tout le monde joue affaire par blanc. Vous entendez ça là? Et mais Glénat papa pendant Rosemilla pas là, Glénat a cherché prendre terrain. OK. L'a cherché faire plus de bagaille. Et ou quand ça Glénat mandé Ariel Henry là dans moment là, li mandé Ariel Henry plusieurs ambassades, plusieurs consulats, parmi lesquels ambassade avec consulat qui et ambassade et Haïti en République dominicaine, li mandé le consulat Santiago, li mandé le consulat Bahona Blau. Et li mandé poste consulat dans Miami Blau. Glénat. Poste consulat. Ouais. Li mandé consulat Miami. A veut dire qui ça Blau? Ça veut dire c'est lui pour bail consul. C'est lui pour bail vice consul. C'est lui pour mettre moun li. Et puis moun sa yo pour y brasser
pour voler l'argent Bali. Autant de ça, mais pays d'Haïti, là. Mais pays d'Haïti. Rosemilla après nouvelle là. Rosemilla tellement fâché. Relé Ariel Henry là pour le dire causer. Qui va Ariel. Eh ben. Ou pas là même non. Mais. Ariel Henry c'est le mesdames yo. Parce que Macanda la fait me connaît que pour une fois les pays a pas décidé là, il pas bailler mesdames yo ni yon ni l'autre dans ça demandé. Il va négocier. Est-ce que ouais Jean pays a dirigé? Ouais Jean pays a dirigé? Qu'on a pour femme non pas qu'on essayer pour ça et pour ça qu'on est en blanc qui fait que il y a tout en prison sous nèg yo. Par contre, vous comprenez ça là non blanc. Par contre si c'est pour ça qu'on aime qu'on est, il y a tout en prison sous nèg yo. Par contre, vous comprenez? Qu'on a pour ouais Rosemilla c'est lui qui mettre moun, c'est lui qui retirer moun. Ou qu'on a ouvert une Glena Balmure pendant Rosemilla pas là comme étant donné Rosemilla perdu dans puissance li c'est lui qui a ouvert école là qui a cherché fou école quelque côté là pour faire l'argent plus l'argent toujours blanc ou dans ça là et blanc ou connaît dans 5 moun Ariel Henry te voyé en République dominicaine yo Glena Balmure c'est yon là de moun yo te voyé à négocier avec dominicain yo papa Glena Balmure c'est yon là de En tout cas, dossier corruption, ça n'a pas fini dans le pays. Bon, on avance, blanc, parce que